Zap, zap. Trí dó héan náid bhew agus tásúile go nach mai an lehanach sin choristeach ar aglan na hagla bukim an pampir seo bheith gan agus seans má leis nach leici si bheith. Tá mé gíra chaint faoi Donald Trump agus Paul Ryan nach bhfuil an dam mór a gíra chaint faoi Donald Trump agus Paul Ryan. Níl ach sprioch, níl ach chuspóid amháin ag cean chóir le Meiriceá Paul D. Ryan I milliama agus sin chlár aibre policy a leagan amach a ghlacaí íorthóir uachtaránachta an fórsaí phoblachtánna leis. Now, céir dá thar luí má sé Donald Trump an tíorthóir sin. Ná ríre ní poblachtánach é Donald Trump ach fear sorcais agus ní féidir smachtach anall ar Donald Trump ach irid. Is minic é ag rith leis líomhróid si déanana dearmad ar an fórsaí agus a chomhimreoirí. Tá breanú ar rud an seo, tá rud a lorgan seo agus is fiú é seo dhéanamh Íon réadach sin focail nuad an inis nóir chóla mé heanna agus os focail nuad a mé bhhailm fáile amach céir is brí leis. In sa ghailge ar nó Íon réadaí. Leis an féidir é úsáid don folíocht nó don sport, ceol éonar, de éonar, Íon réadaí, sciúr de éonar, me leis cilnis. Tá sagam bhfuil sibhsí ceapa, hé, cá bhfuil an nuaíocht ach geamh, srá, fána, rúid, Rúid éonar. Úsáidtí mé sin na smáile mé agus síle mo go ndéanú sé. Is minic Donald Trump ag déanamh rúid éonar. Agus tá mé scríomh síosan is mar sin ceann nuadam. Éon réad más ceoltóir thuair nó ach rúid éonar nó immerst éonar más lúis lesaíú. Tá scaoil ar poblachtánna agus ceistíonn siad agus I ceart acu an maith Donald Trump I nán an fórsaí a éon tú pársaí tá gceannas ar a ggógáil I teach híos agus I teach hús. An maith sé an fórsaí sin a éon tú faoine phlean oibre féin agus an maith siad san sásta tacaíochta ó muise chaithne focail a lorgan seo agus tá sé dhimithe bhain. Gan bhfuil leis chéalanis Tons Cnóir Túrádú Curchan Cín. Okay.
Tionscan? Well, Lord going a tionscan and shall if Fechinton will tionscan. Okay. Níl sáid sí mé tionscan mar sin ach scrífi mé an focail. Scan seanis tionscnóid. Scrífi mé síos an focail. Choró mé sé. Chun cín. An mai Trump inán a fórtí a íontú chun achlár aibre a chríomhscoile agus tacaíocht a thuirtú. Is géirchéim inbhealach é seo ná chúlachas riamh faoine léid háma le glúin nó coppla glúin. Bheag noch gach ceist háhachtach seasan Trump énaí nuair a laid. Well seasan sé énaí ceart shreidmhachas na bublachtánach agus idiis folas sé an fórtí. Na smuointe céanna a cha Paul Ryan 10 milliúna chur chun cín sa chógáil. Agus tar nó seo hí cheist má bhuan Donald Trump enam nuachán na bublachtánach an mai sean an dóirí an fórtí sásta seasta tíobhthíre Donald Trump agus níos measa do lucht Tea Party well, den sean an dóirí nó an fórtí go léir an mai lucht Tea Party sásta seasta tíobhthíre Donald Trump. Rint rá sé sin focail liberálach, ní hé liberálach an focail atáhail ga me leisceil is chaithime an focail libertarian a lorug in sa bhuachlóid. Brónar an puiseán. Bhfuil sé sa bhuachlóir nuaid a chuid libríoch sin í réilge. Seasan Donald Trump a bhaid níos cóngarí don bheon libríoch trachas don bheon cumádach. Agus nó tá mé breanú orm féin arís agus níl mé géire sin dhéanamh, tá mé géire breanú an camera. Hello camera. Now, níl is agam an is an seasan Trump sa bhreasúra na cheistúna seo ach go cínte seasan sé amach ó tá sé leis well a rís an fá go bhfuil mé go déanamh seo ná le hinis leithlachas leithlí leithlí bin an ceann atá weim agus sin an ceann atá mé dhearúsáid leithlí. Seasan Donald Trump leithlí gach ceist a bhaineann le crí an fórtí Ghaon Lathaigh. Agus Therese Super Tuesday ghlacha leis go bhuaithí Trump mórlach na vótaí. Ba sé ina cheanara teidealach a bhártaí. Ná focail níl mé ag chaithimh na minimóra. Agus mar cheanara teidealach a fórtaí bhaí bheithfearig stúil go seasaí Paul Ryan agus na reachtóirí poblachtánacha eile tíobhthír Donald Trump. Now, the rint poblachtánaí go háide
Shannon dúirí agus ceart séid bhí ón ó dhéireanna heti deise nach poblachtánacha é néachar, nach poblachtánacha é Donald Trump. Cé mar is féidir córéiteach, cé mar is féidir leis a bártaí córéiteach a dhéanamh le Donald Trump, cé mar is féidir leis an dá thuairim a tharraingt le chéile. Go háirithe nach bhfuil muid agus muid neamhshínte go fóil cadíad thuairim í Donald Trump. Is trúan leis nó bhreanna mé ar nó bhhacail seo níos túisce san ar thosa mé go taifeadú ach ródhéanach. Anchalaíonn Paul Ryan, meánta Paul Ryan, dearca Paul Ryan gach a smaoiníonn an pártaí poblachtánacha sa dátainne bhain. San scanóir is é do reachtaíocht an tíormharaige. Tá sé in aige de thuairt do Planned Parenthood in dream seo chuid an ghinmhile ar fáil do bhrá ar bheith an airigid. Tá sé in go mór an ceadatá ag an rialtas talamh a cheannach go héigeantach más gá. Dí speagam an pártaí poblachtánacha é sin an machchas amach tá droch bheas acu ó smir na hinchine. Tá seo focail ar cheart a bheith am bhhad ó hin, mar bhím á lorg sa bhuaclór gach lá ach níl sé ar bharma hanga go bóil. Yes, sóisialta. Tá Paul Ryan in go mór scéimanaí leas sa sóisialta. In sin tá Donald Trump go tá sé sách fábharach don scéim, do scéimanaí leas sa sóisialta. A suchtí cin fánach go do focail leas sóisialta a fannach amach leiginn tá sé sleanú amach mo flús. Tá Paul Ryan in hacaíthóir do forbert fuinneamh in tíre. Tá Donald Trump ag rá gur cheart an Iarrac. Níl mé amach go faoi seo dúirt sé gur cheart an Iarrac a chólíneú agus an tolla a thógáil. Ach an rud is seo focail ile chun spóid aitheantais teachtaíocht aitheantais láircheist, láirhearcha Donald Trump ná na hinimmerchaí a dhíbert go fisiciúil amachchas Meiriceá in siúd atá gan chápéisi cibé agus bhála allmhór a thógáil idir na Stáitianta agus Mexico. Tá Paul Ryan son chúnamh a thabhairt do inimirchaí agus bhealach inimircha dlíthúil a thabhairt dóibh. Deir Trump nach bhfuil
tuaism láidir ag geachtar tro díobh na chaimhlín san Israel, sa Palestine. Ach tá Paul Ryan ar nó céad fungad ar san Israel agus san naine Palestíneach. Cur nua as an gnáthmh is se seo. Nílis ag a bártaí poblachtánacha céir dhéanamh sé. Tá comhairleoirí poblachtánacha ag beanú ar an gceist Donald Trump mar dhéarchéim. Díach an ná, chlóthach an pártaí í féin. Dhéanach an pártaí é féin a chló. Dhéanach an pártaí é féin a chló leis le dearc nua an iarthóra seo. Tá duine tosaí an réamhthóchan seo ag ar rétric agus níor folasathe rud a ágan go mbeidh sé an deacair an pártaí í féin a chóidú Yeshua é féin a chló leis le Donald Trump. Tá bunaíocht na boblachtánacha ag súil go suaimhnú for cuasaí go suaimhnú for cuasaí go suaimhnú for cuasaí Sarah Wad agus go dtiocfaí Marco Rubio amach mar phríomhfhiarthóir ach ní hin a tharlóí. Fiú agus Rubio ag fáil tacaíocht ó Capitol Hill, sé sin bunaíocht an pháirtí. Tá duine cogarníil gur príomháideach gur bheith leo civéire de Harlíon leis na réamhthóchain Paul Ryan mar iarthóir chóréitithe ag convinisiún chógáil náisiúnta na boblachtánacha. Agus sin é rud fiú má bhíonn vótaí gealta ins na réamhthóchain caithfear na bhuailh agus má Harlíon rud neamhghnách sa chógáil má eagraíonn siad chóréiteach éigin cábhis nach bheice muid iarthóir chóréití ag teacht as seo leog. Now, ba chur mór sa scéala sin agus ní dóilm go bhfuil an pártaí géirí sin dhéanamh mar bheith cuma an neamhghaonlaithas ar sin agus nó ní léine géire go gcuirfí sin ina le i Meiriceá. So tá bhí teile rá níthe trasnaíonn chláraimhre Donald Trump ar chláraimhre an pártaí ar rudaí áirithe. So tá plean cánacha aige tá bheagán cosúla plean cánacha pártaí. Tá Trump son aisgharm Obamacare rud nach dárlói ach ar nó tá sé réín sin leis na poblachtána eile. Agus tá rion teile ag rá bhéidir go mbeadh sé fábhroch go rud maithé fearr gnó a chur sa teachbán, mar is fearr an chóréití, is fearr a bharraige é Donald Trump agus b'fhéidir go mbeadh sin an chóréití a dhéanamh.
Tá Donald Trump go láidir san ceart a gunnaí tá sé go láidir san arm láidir. Cé go neanna sé critic láidir chogu na híráic. Agus nó is fear sin ná poblachtáach. Is iarthóir neamhghnách Donald Trump chuid wa slite. Níúlaoch ruda ágannach féidir a choristeach a musca in éon wasca bháin. Clóiséidín. Polítíocht. Tá mé in éidir muna dtugim tú cin fá go bhfuil mé in siomra óstain agus dá léir sin tá mé chursús le feachtasíocht an seo freisin gar mú táchan gar mú áil táchan le déanaí agus san políteoirí tumain timp na háite ag críomhscaoile deachtarachtaí. So méid tá deachlah leid an dulamach agus ceappaide a cheannach áitéigin. Ní gáil do mé modelle a dhéanamh sílim ach sláánráidih agus bhuichas a bháilih as a bheith cho as éisteach cho fada le seo, mar tá se bheith breanúm tá cínte déiste cho fada leis an chuid seotain Zúrisk. So, bhíoch láma hagah agus go dtí chéadú riile slán.